27 Rajab Mi'rajnya Nabi naik ke langit arasan kursi, naik ke langit arasan kursi. Datang perintah dari Ilahi membawa burak ke bumi ini, membawa burak ke bumi ini. Sakatiko Nabi di sisi Ka'bah, di Talaga Zamzam Nabi dibadah, di Talaga Zamzam Nabi dibadah. Dari Cangku Aliyah sampai ke bawah, dibarasiakan hatinya hingga jila, dibarasiakan hatinya hingga jila. Dituangkan ilmu pembarasiakan Nabi, Nabi penyantun ke makhluk ilahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da amma ba'du. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, irhamna fa innaka khairur rahimin, wa tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ja'alni mahbuban fi qulubil mu'minina wal mu'minat. Ilahi in qabilta taubati wa ghafarta hubati, fa akrimni bil fahmi wal hifzi hatta ahfaza kullama sami'tu minal ilmi wal Qur'an. Ilahi akrimni bi husni sauti wa nagmati hatta ana man sami'a qiraati yazdadu rikatam fi qalbi wa in kana qasiyal qalbi. Ilahi akrimni bi rizqil halali warzuqni min haitsu la ahtasib. Ilahi abdukal asi da'aka mu'tarifan bi zambi fatub alaihi taubatan tamhul aghyara fi qalbi wa ufawwidu amri ila khaliqi fahasbi. Ilahi wa ni'mal wakil wa la arji'anna ila ghairi fa innal ilaha likulli kafin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma alimna ya Allah fa inna jahilun, wahdina ya Allah fa inna dhalun. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Tanpa mengurangi rasa hormat, kata-kata penghormatan ambo tumpangkan kepada pembicara sebelumnya. Lenda bato Bapak Ibu, kata-kata penghormatan ambo menumpang ke pembicara sebelumnya.
patai sabatang dalam parak kok ndak jo janjang jo dipanjek dijuluk sajo masak jo mudo satangkai jatuh masuk banda dipagatok jo sambalado sambah tarampai kanan banyak salam tata buah kanan rape ketek nanindak disabui namo gadang nanindak dipuji gala jo sambah data ambo sapu kasadonya. Ibu bapak jamaah yang hadir yang dirahmati Allah, puji syukur alhamdulillah kita aturkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala yang senantiasa selalu melimpahkan rahmat dan nikmatnya kabake kita lan bersama. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Dan seandainya kamu hitung nikmat Allah itu, niscaya kamu tidak akan pernah mampu untuk menghitungnya. Saking banyaknya nikmat Allah. Mulai kita bangun tidur sampai kita tidur kembali, dan dalam tidur itu sendiri kita tidak pernah lepas menerima nikmat Allah. Akan tetapi qalilam ma tashkurun, sedikit sekali kamu yang bersyukur. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan abdan syakura, hamba Allah yang bersyukur. Bapak ibu jamaah yang hadir yang dirahmati Allah, nikmat Allah itu akan terasa besar artinya bagi awak, akan terasa gadang gunanya bagi awak apabila nikmat Allah itu sudah diambil. Selagi sama awak biasa-biasa je lawan, nikmat talingo bila terasanya di awak apabila lah barang suapaka. Nikmat mata bisa melihat bila terasanya di awak apabila lah barang suakapua. Nikmat muda bila terasanya di awak apabila bukitlah tinggi lurahlah dalam, apabila kita lah tu lah tua, di sinan tumbuh tangih, di sinan tiba ratok. Sajaknya badan kinilah tua, tinggi rasanya pandakian, hati di dalam macok taipo, takkan untung para sayang. Bila ratok tu tiba, apabila awak lah tu lah tu. Maka dari itu Bapak Ibu, selagi nikmat Allah itu masih Allah titipkan kabake awak, mangko syukurilah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Kemudian salawat dan salam kita sampaikan buat junjungan alam pimpinan umat Islam, yakninya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau bersalawat awak bersama-sama bah kira-kira apa dulu. Lain tak rugi kita mengaluan suara. Awak bersalawat sama-sama deh.
Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawat Allah ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam dua bulan sesudah puasa barulah masuk bulan haji. Ko ada orang bertanya bila saatnya lah ya Nabi, Allah ya Nabi Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawat orang membaca ayat Al-Quran kita mendengar Bapa lo patang akai malam sinayan sinalahianyo Nabi kita Allah ya Nabi Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika. Boleh mungkonyo Nabi kita umpama bulan sedang terang, semalam lahir Nabi kita tanang lari ya juga lombang. Allah ya Nabi Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika. Boleh mungkonyo Nabi kita umpama bulan ampe balik, semalam lahir Nabi kita sukola kalam jokarat. Allah ya Nabi Ya Rasul salam alaika, Ya Nabi salam alaika, salawatullah azanda ulu mangko kakamalata kabiyamu lo sumbayang
baca ayo tubuh Muhammad kalangi imam bayang-bayang Allah ya ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah. Alhamdulillah, mudah-mudahan salawat dan salam kita Allah sampaikan kepada baginda Rasul dan semoga kita kelak bersama beliau di surganya Allah, amin ya rabbal alamin. Ibu bapak jamaah yang hadir yang dirahmati Allah, mencancang nabalandasan tagak nabasi tumpu hadis nabadalia kato nabamisa. Mari kita awali tausiah Isra Mi'raj kita pada malam ini dengan sebuah firman Allah yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya di suatu malam dari Masjidil Haram yang terletak di kota Makkah ke Masjidil Aqsa yang terletak di Palestina yang telah kami berkati sekelilingnya, agar kami perlihatkan sebahagian tanda-tanda kebesaran kami. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Ibu bapak jamaah yang hadir yang dirahmati Allah, babijo mangkonyo tumbuh batabang mangkonyo ado basiang tentu yo dinan tumbuh menimbang tentu dinannya tu ado basabab ado bakarano mangko nabi kita di Isra dan dimi'aratkan. Sungguh pun kawe nan dibantu ikan dilawi nan diadang. Walaupun peristiwa Isra Mi'raj itu terjadi pada diri Nabi Muhammad yang pada hakikatnya adalah untuk kita selaku umatnya. Karena Nabi Muhammad itu adalah sosok suri tauladan panutan bagi kita selaku umat. Apapun yang terjadi pada diri Nabi, seluruhnya itu mengandung hikmah yang patut kita jadikan sebagai uswah, sebagai tauladan. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, sungguh ada pada diri Rasulullah itu suri tauladan yang baik bagimu. Dan tidak kalah pentingnya tentang peristiwa Isra Mi'raj, pesan apa yang Allah sampaikan melalui peristiwa Isra Mi'raj ini? Apa yang bisa kita ambil, kita jadikan sebagai contoh dalam kehidupan kita? Terlalu banyak Bapak Ibu. Kalau kita rawi sampai runcing, kita asah sampai tajam,
Kita baca tiap lika-liku perjalanan Isra Mi'raj itu. Amatlah besar dan banyak hikmah yang terkandung di dalamnya. Cuman malam kini Bapak Ibu, kita sabui sado nantakana. Kita baca sado naningek. Dima sudah kita baranti le sepakai waktu. Kalau dibaca sado Allah pagi hari dah. Ambo rasa ibu-ibu apa-apa laki jam 1 nak talok lah nak. Talok dah awak. Dia ambo nak talok dah. Kita sabui sadonan takana. Akan tetapi ibu bapa dirantang amuh panjang. Dipunta amuah singke nan diawak nan ma yang sedang-sedang sa ibu nan di belakang lah mangan tua lay tadanga sampai ke belakang bara buah mo nampak lay lu ngan tua lagi mulai walai 27 Rajab Mi'rajnya Nabi naik ke langit arasan kursi naik ke langit arasan kursi datang perintah dari ilahi membawa burak ke bumi ini membawa burak ke bumi ini sakatiko Nabi di sisi Ka'bah di Talaga Zamzam Nabi di ibadah di Talaga Zamzam Nabi di ibadah dari cangku aliyah sampai ke bawah dibarasiakan hatinya hingga jila dibarasiakan hatinya hingga jila dituangkan ilmu pembarasiakan Nabi penyantun ke makhluk ilahi. Jadi Nabi awak sabalun Isra Mi'raj talabih dahulu Nabi awak dioperasi. Karena hakikat Isra Mi'raj itu adalah pergi menemui Allah. Allah itu suci dan tidak akan menerima kecuali yang suci. Di hikmahnya di awal, kalau you ingin mendekatkan diri kepada Allah, ingin kita Isra Mi'raj, upaya yang pertama awak, persiapan yang paling utama adalah persiapan hati, pensucian jiwa, dan juga kelak di akhirat Allah sampaikan yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Pada hari ini kata Allah, harta benda, anak keturunan tidak lagi bisa memberi manfaat dan faedah kecuali orang yang datang menghadap Allah dengan hati yang salim, dengan hati yang selamat, dengan hati yang suci. Maka dari itu, di antara hikmah Isra Mi'raj itu adalah pensucian jiwa, pensucian hati. Di dalam tubuh manusia ada segumpal daging.
Apabila itu baik, maka baik seluruh anggota tubuh manusia. Apabila hati itu rusak, maka rusaklah seluruh anggota tubuh manusia. Ketahuilah yang segumpal daging itu adalah ndak heran awak dan bapak-bapak ibu-ibu. Orang tua-tua saya suak kalau kita kapai berjalan jauh malapeh anak karantau. Apa san orang tua wak? Hati-hati yo nak. Kini lah doja orang papasan itu bu. Hati-hati yo nak. Jarang awak dengar orang tua papasan karena apa ibadah jalannya. Kaki-kaki di jalan yo nak, ndak dor. Mato-mato di jalan yo nak, ndak dor. Iduang-iduang di jalan yo nak, ndak dor. Tapi pasannya hati-hati. Karena sumber seluruhnya dari hati. Hati itu umpama rajo. Lain dari hati mengikuti kerajo. Ada itu kuncinya jagalah hati, jangan kau nodai. Jagalah hati. Tak kena pedawat. Ndak banyak awak baca kini penyakit hati dah bapak ibu. Kalau Nabi awak dibadah dadonya dikeluarkan namanya alaqatus sauda. Dibasuh jaya talaga Zam-Zam sebanyak 3 kali. Dia awak malam kini minimal awak keluar alaqatus sauda. Kecik Nabi awak pengurus inti induk angkang kapal warak dari seluruh penyakit hati itu ada 3. Di ko ada dia awak dan 3 tu beko sudah awak menanga Isra Mi'raj anda kita bawa lah. Jadi berhasil operasi awak malam kini keluar dan 3 ko ada awak kena pecat pengurus inti nama itu. Inna ummahatis sayiat salas. Sesungguhnya ibu seluruh kejahatan itu ada 3 kecil Nabi. Yang pertama al-kibir. Al-kibir itu sombong. Sombong. Sombong jota kabu ampia sarungopo. Oh kalau dipakai sifat nandungu. Wow. Tolong sambung tak bapak, bisa memangok. Sagalo ibadat epalonyo angam. Empo. Oh pahalo ditolak indah ditaringi mo. Oh sombong jota kabu aja kalau dipakai. Sagalo ibadah palo tak sangang. Baik. Oh pahalo ditolak aja tua kanganga. Rai. O manampuh sarugo nan sange sunguli anta ko babalia ujan kalanga. O anta ko ado untuk tasanga. O ka dalam lubang jarum pinja. Bapak ibu atau pak ibu. Leka mungkin untuk masuk ke dalam lubang penjahit. Masuk untuk ke dalam lubang penjahit baru bisa masuk orang bersifat sombong untuk ke sarugo. Artinya ndak mungkin. La yaqbalullahu sallatam man kana fi qalbihi zarratam minal kibri. Sesungguhnya Allah tidak akan menerima solat seorang hamba
yang ada dalam hatinya sifat sombong meskipun sebesar biji zarah. Gua bayangkan. Baanan sombong tu buya. Lalu di tengah labuh berjalan di tengah pasar tak pandai menyapu orang, bisa kau dikecian sombong. Jadi sombong nan ba'a batrul haq wa gamsul khalqi. Baanan sombong tu tidak mau menerima yang hak. Ndak muah menerima bana. Maraso bana seorang, cenderung meremehkan dan merendahkan orang lain. Itu nak sombong. Maraso pandai, maraso santing, maraso hebat, maraso suci. Nan orang, kalau caro di kampung ambo tu bapak ibu ada haripan ndak makan tunjuk. Ana moa tu kalau di depan tu kasa baso tu pak. Iko paja ko yo ndak makan tunjuk ko dai. Siko ada orang makan tunjuk. Ada baso tu siko. Ha. Ada je nak alui seketek bapak ibu nyebut model syair dek tukang selawek. Di siko kita rusuh tarumuk nasib bayam mindak barinduk. Nan bak kayu dia makan bubuk. Lah banyak geliang daripada orang ruak. Lah buruak manuang daripada baruak. Baruak mamanuang yolah dek buruak. Awak mamanuang dan tak makan tunjuk aja. Sombong, tinggi hati. Abawas takbara. Aku nak para luak keluar bapak ibu. Ba'acaro mailang sipek sombong tu buya. Kana awa kana akia. Kata Ali bin Abi Talib, ma baluman awaluhu nutfah wa akhiruhu jaifah yafkar. Apa sih yang disombongkan manusia? Awalnya setetes air yang hina, akhirnya akan menjadi bangkai. Kok letakana dewa asa kejadian awak dan akhir kejadian awak malu awak sembali. Makanya Tuhan mengingatkan kepada awak, fal yanzuril insanu mimma khuliq. Hendaklah manusia itu memperhatikan dari mana ia diciptakan supaya jam sombong wak kanasa wak. Asa kejadian ayam. Le tahu ibu-ibu apa-apa asa kejadian ayam? Kalau dibaso di padang talua nama. Enak. Kalau tahu nak bara sabutir talua tu. 2000. Taruh 2000. Tu asal kejadian ayam tu pak. 2000 nilai je. Asal kejadian awak tercicia di tengah jalan tu jangkan orang lain, awak sendiri jijik macam dia. Ya tu tak? Ya. Asal kejadian awak, jangankan orang lain, awak sendiri macam dia jijik awak. Lebih berharga dan mulia asal kejadian ayam dari asal kejadian awak. Kemudian akhir awak akan menjadi bangkai. Lawak maco berapa kilo siko? Ikan sapek berapa kilo? Sekian ribu sekilo. Ikan padang dah siko. Berapa kilo? Urang padang berapa bangkai sekilo siko? Tidak laku. Bangkai ikan, bangkai lawak baharago per kilo. Bangkai manusia tidak ada baharago. Bak kata Pak Haji Roma Irama nak
badan pun tak berharga, sesaat ditinggalnya. Wah, anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam. Kayak terketu nak suara ndak mau nak lagu ya Pak. Orang rumah awak nyo cinta kawak, nyo love you kawak, nyo setia. Kok lah mati apa-apa, nak lebih sedih awaknya kecil antu. Antu mandiang ko je. Jangankan kasamalam sajam sedak betahnya mengawani awak dia. Kalau apa-apa lah jadi bangkai. Tak aja orang mengubuan ke dalam tanah. Oh harato bando pangkat jabatan awak, tibo awak disonsong dianjuang. Apabila lah berpisah nyawa aja tubuh, tak do harago tu lah. Pitih banyak, oto rancak, rumah batingke, tak do arti lah. Harato bando baklah kata orang, jadi rabutan orang nanti enggak. Kita kok mati talabar yang surang, onde ni yang tangguhlah azab di alam baka. Karena awak ingat akia. Kemudian baca romelang sifat sombong kecil lain. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Awak kadok membaca koko apabila mendengar kabar berita kematian. Sianu lah meninggal inna lillahi wa inna. Sianu lah dahulu inna lillahi wa inna ilaihi. Cuba jadikan pakaian awak inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hilang sombong. Dan membuat orang sombong tu dek piti banyak sombong, dek ilmu tinggi sombong, dek pangkat tinggi sombong. Tapi kalaulah awak tanamkan dalam hati awak, dalam keyakinan awak, inna lillahi, sesungguhnya kita ini milik Allah, pulang milik kanan punya. Tak ada sombong. Silahkan awak berilmu, tapi jangan pernah merasa memiliki ilmu. Yang punya ilmu Allah. Silahkan awak dipandang orang kayu berpiti banyak, tapi jangan pernah merasa memiliki. Yang membuat sombong tu pak merasa memiliki. Punya pangkat merasa memiliki pangkat. Punya rumah, punya harta ame perak merasa memiliki. Kau nak membuat sombong. Sebab apabila rasa memiliki kolah dalam, ingin menguasai. Dan apabila sudah ingin menguasai, berarti awak sudah merampas hak Allah. Padahal Allah mengatakan, milik Allah lah yang ada di langit dan di bumi. Mangkonyo baguru awak ke sumbayang Bapak Ibu. Baguru awak ke solat. Setiap solat kita mengikrarkan inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil la syarika lahu. Idui awak, solat awak, ibadah awak, idui awak, mati awak, milik di banyak awak mengarajuan solat, banyak awak mengarajuan kebaikan, tak do sombong takabur. Allah yang membuat awak tak itu. Bekas sifat Allah yang nyata awak bisa awak tagak. Nyata bekas kudrat dan iradat Allah di awak, bisa awak berbuat kebaikan, bisa awak berbuat ibadah. Berarti pada hakikatnya yang kita la haula
wala quwata illa billahil aliyil azim. La syarikalah, ndak ikut campur awak je tuan Allah tu, milik Allah. Ada tu mangko tukang parkir tu ndak sombongnya Pak. Pagi-pagi puluhan onda tiba, puluhan oto datang, biasa saya ada tukang parkir. Sanjo tiba orang mambiaknya tolong le mangaluan ndak le tagamangnya. Sebab tukang parkir tu tidak pernah merasa memiliki. Ini amanah, ini awak mangko kalangi nang katujuh pakai awak hilang onta awak cie, dia awak merasa memiliki. Hilang oto awak cie, yo bana damam awak sebulan. Dia awak merasa memiliki. Aku para luak berguru ke tukang parkir. Baacaronyo menghilangkan rasa sombong, pulangkan milik kanan punyo. Jam pernah merasa memiliki. Apabila awak merasa memiliki, setiap pertemuan pasti ada perpisahan. Kalau ndak awak meninggalnya, inyo meninggal awak ujungnya tagamang. Nah, ada yang sangat menarik cik Bapak Ibu, kisah Nabi Ibrahim. Ketika itu Nabi Ibrahim ko sedang duduk-duduk santai mencari teranak banyaknya. Konon kabarnya Nabi Ibrahim ko teranaknya banyak. Bara jumlahnya ndak terkena dan boleh. Cuman nan masih ingat ambo panjago teranaknya kok. Anjing palacak sebanyak 12,000. Kira-kira berapa banyak teranak itu? Anjing palacak panjago teranaknya 12,000. Dia giah dek Nabi Ibrahim kalameh anjing itu tu. Apa kalanya? Ada nak orang di sikonan anjing bakalameh. Orang rumah awak sep ndak do bakala sekadang kala tu nak. Berarti Nabi Ibrahim ko ndak tanggung-tanggung kayu ada tu intinya orang kayu gadang. Dan Allah selalu menyebut-nyebut nama Ibrahim, menyanjung-nyanjung nama Ibrahim di hadapan para malaikat. Pada suatu kali instruksilah malaikat, ya Tuhan, kenapa engkau sanjung dan engkau puji nak Ibrahim, bukan kau ni orang kayu banyak harta? Kecek Tuhan, oi kai, iyo nyo kayu, iyo banyak teranak, iyo banyak harta, tapi nan hatinya tetap untuk ambo kecek Tuhan. Ndak tersangkut ke hartanya tu. Pada buah mbak caliak pasiannya Tuhan. Kok orang kita nya malaikat itu nak tu je pitua tu nya. Pada buah mbak caliak pasia. Ayo caliaklah kecek Tuhan. Ambo ujinya. Turunlah malaikat tadi kau menjelma bantu orang pengemis. Diampirilah Nabi Ibrahim. Assalamualaikum Nabi Allah. Waalaikumsalam. Sianan punyo teranak koko. Jawab Ibrahim. Nan punyo Allah. Untuk saat kini Allah amanahkan kamu. Jawaban nan simpel tapi sangat dalam pesan tauhidnya. Yang punya Allah. Saat ini Allah amanahkan kamu. Minta lambo gak sikua kecek malaikat tadi ko. Manga sikua. Berzikir dan bertasbihlah engkau kepada Allah. Ambo agiah seperampek ke engkau. Subuhun wa kudusun Rabbuna wa Rabbul malaikatu warruh. Mungkin menusuk ke dalam hati Ibrahim, tersebiar malaikat lah tersebiar ke dalam. Ulang zikir sekali lagi kata Ibrahim. Ambo agia separuh ke engkau. Akhir cerita Bapak Ibu sampai malaikat ko tasbih hampir kali. Kecil Ibrahim, ambil teranak ambo ko sadu Allah ada engkau. Johan-johan sekali.
Oi taranak banyak ambo. Tuan engkau ndak ambo kini dah. Koa. Nyo saraha ka malaikat tadi. Adisinan baru angkat tangan malaikat. Baru mengaku nan sabana nyo ko Ibrahim ambo ko malaikat ndak tahu ambo dah. Ndak ajan le ambo ko taranak ko dah malaikat kawan-kawan ambo nak makan daging ndak tahu ambo dah. Ambiaklah de engkau dia. Haram barang sesuatu nalah ambo beri kemudian ambo ambil dia. Kecek orang Padang tajulua lidah aja. Barang nalah dia diminta dia. Kecek awak nak. Siko balik pakai le pemain auto tu. Auto tajulua lidah aku dah sudah dia diminta dia je nak. Akhirnya kalabaan lah malaikat tadi. Mangko Allah turunkan ilham baca rumah katangah halai. Sebahagiannya disembelih dari Ibrahim. Sebahagiannya dijual dibangunkan ke masjid. Di sinanlah terkenal Ibrahim ko korban paling banyak. Jadi buah bibi ada orang di lapau-lapau Ibrahim ko. Di pemurah Ibrahim lah. Di pemurah Ibrahim lah. Itu je nak dibaca orang ke sekampung. Itu dalam kitab tu dicerita Bapak Ibu. Bara korban Ibrahim ketika itu tu 1.300. Berapa banyak ada? Hah? Yo 1.300. Petang wak siko bara kuah korban. Hah? 7. Alhamdulillah. Ko seorang Ibrahim 1.300 korbannya. 1.000 ikua kambing, 300 ikua jawi, 100 ikua unto. Ada tu mangko nak baca ni kuah apa kalaan mau capek. Lepas aja mati tuang ku gue 1.300 100 mangko ndak 1.000 sampai lah. Nyo ikua ndak sama dah. Ikua kambing je unto beda. Ada tu onggok-onggokan. Di sinilah terlontar dari mulut Ibrahim. Kualun lego. Kalau atas nama Allah mengajawi, mengakambing, mengaunto, andaikan Allah anugerahkan ambo seorang putra, Allah minta untuk disembelih, akan ambo sembelih atas nama Allah. Aku nanya tuntut deh Tuhan kau. Mulut tak dorong, ameh padahannya. Kaki tak dorong, inai padahannya. Aku nanya tuntut deh Tuhan kau. Ketika tu nyelum punya anak lah. Anda lewat panjang kisah kau ada bapak ibu di raya korban biswa. Ibu bapak jamaah yang hadir yang dirahmati Allah. Ditandonya awak tidak memiliki kemurah menyebut itu yang punya Allah. Tapi buktinya yo ndak awak punya, barek ndak awak mengaluan. Di saat Allah ambil, di saat Allah minta, barek ndak awak mengaluan. Barek berarti tasangkuit dia tiwa tu. Lairingan lapeh yo lain ndak merasa memiliki awak tu. Ada di kampung Bapak Ibu. Nyagiah merek oto titipan ilahi. Koyo padek kaji orang koyo. Kok lain dari tampulua tapi dahan koyo pada kok titipan ilahi. Nyumal yang oto ko ada orang. Tapi struk berarti ndak dari tampulua tapi dahan kok yo titipan ilahi. Mau tibu mau pai seperti tukang parkir santai je ni. Ibu-ibu ada ameh di rumah agak 10 amehnya cilok ada orang maliang sakit tidak? Bisa ndak orang maliang tu maliang tanpa izin Allah? Bisa ndak orang maliang tu maliang tanpa izin Allah? La taharraka syai'un illa biiznillah. Takkan bergerak sesuatu pun tanpa izin Allah.
Cara dek Tuhan berbagai macam cara, tapi pada hakikatnya milik Allah nyambi dek Tuhan tadi. Yeah. Di sudah koko hilang barang awak Pak Ibu berupa meh berupa piti jami boleh tiwala inna lillahi wa inna alhamdulillah. Dijang kareh-kareh na alhamdulillah baca di dalamnya lah. Terang ada orang rumah lu dua paham sekolah sana ngerti berang awak. Piawak dalam kaji alhamdulillahirabbil alamin ala kulli halin. Mangko ka sampai puja-puji awak kepada Allahu Akbar, mampu memuji Allah di saat sampai atau lapang, di saat mendapat atau kehilangan. Apa caranya? Ambil hikmah di balik itu. Dia berterima kasih na dia kurang maliang. Kalau dia sedekah kamu ke surau PKDP, manga 10 ameh 5 ameh basaki dan lanyo tolong dah bersedekah di orang maliang, alhamdulillah. Itu contoh. Lah lanjut. Jam berhari lo. Boleh. Tu nan pertama. Nan kedua indu angkang penyakit hati. Ko sumber kejahatan ko na mesti awak badah kini sebelum Isra Mi'raj. Al-haras namanya. Namanya haras. Abaswa'atu lobo. Tamak sarakah adalah sifat dek napasu ndakkan pernah memadai barang ado dan selalunya akan menuntut lebih. Mangkonyo bercelakalah manusia yang menjadikan napasunya rajo akannya sebagai tawanan. Akannya akan tunduk memenuhi keinginan nafsunya. Sementara keinginan nafsu tadi tidak akan pernah puas. Dari cie 2, 3, 3 na ampe pakatu taruh itu. Ada cerita Bapak Ibu, lemohen nga cerita boleh gua. Tapi ko cerita ndak cerita takah tadi dia Bapak Ibu. Banda orang ambo bandan, bandana orang bandaliko, kaba orang ambo kaban, antayo antamotido. Ko cerita nambo kabanya ko pa. Batanya oleh sumber kitab kamu nak dora. Ya. Lah. Ciunyang le tawa ciunyang. Kok tasabui di namos agama buat tua. Namo yang saroman galanan serupa bogi maaf. Ciunyang tu membangun rumah Pak. Ciunyang kok di mana? Dia membuat rumah. Rasa kilai sadang tagak tali. Tak bangun rumah. Bakarajo tukang. Tibo lah si tukang tandang ke rumah Ciunyang tadi. Deh nih yang ialah kayu yang ini. Gadang rumah Ciunyang lah. Banyak piti Ciunyang ya Ciunyang. Kecil Ciunyang. Iyo di kau gadang. Tapi bentuk gudang je lunyo. Sebagai Allah aja ledo. Alum bakarami, alum balepoh baca de kau ledo. Dek tukang le bakarajo, dek rasaki le yado, lah sudah tak keramik, lah sudah le talepoh, lo tiang lah rancak lah. Tiba oleh si tukang tandang kali. Dia ni yang dimau ni yang malicek rancak. Karami rancak licin Ciunyang. Yu banyak mahal beli mana Ciunyang. Iyo di kau karami iyo lah tapasang. Lah bacai lah baloti. Tapi lu nado para boy di kau ledo. Lah pai ke pasar babali sopa babali lamari. Lah tasusun tata rapi. Tibo oleh si tukang tandang boleh. Jadi ndak heran awak je tukang tandang kau dah Bapak Ibu.
Gulai rimbang banyak incek. Dah elok orang patandang banyak lah. Onde ciuni yang apa kayu eko ancak maha balile wayo yo lah rumah ciuni yang berdua istana. Iyo di kau rumah lah sudah, tapi supi alun juo dapat jodoh lah. Bila kau panuhnya, bila kau cukupnya, Alhaaku mutakasur hatta zur. Itulah dunia. Tidak akan pernah merasopo. Dari cupak lana katalang kamu harapane pulo. Allah bacincin lah bagalang minta baduku ameh pulo. Tunan napasu. Ndakkah pernah puwe. Beruntung dan berbahagialah manusia yang menjadikan akalnya sebagai raja, sebagai pengendali, sehingga nafsu tunduk kepada perintah akal. Mangko jadilahnya nafsul mutmainnah. Dua, nan katigo indu angkang penyakit hati pengurus inti tadi arya. Nak dipuji orang, nak disanjung orang, nak dipandang orang. Kayu itu sifat awak enak. Kalau ndak tiap-tiap, so naun tuang ndak dor. Nyo puji dia orang, disabui dia orang. Wah ndak dor lah dapat pitih lah. Ndaklah dapat tuah tambah le coga awak ndak ada. Tapi tu hobi awak atu deknyo sumbu dek iblis. Tu na lama di bulan puasa Pak Ibu dibuat di papan informasi ko dek pengurus. Kalau di kampung tu cari donatur untuk imam dan penceramah tu sekolah lah. Baca catat tu. Mau 200,000 sanu. Tibalah salah seorang donatur. Ambo mendaftar cek. Mendaftar pak yo berapa satu? Dicali lalu 50,000, 100,000, 200,000. Berapa pak? Ambo 300. Ambil nilai paling tinggi 300. Siana mau pak. Jangan ditulis nama hamba Allah. Salah. Mau ikhlas. Lah masuk bulan puasa lah tak susun donatur banyak-banyak pak. Kebetulan nampak donatur gue pengen semayangkin. Nampak pengurus sedang mancet, sedang mencaliak, jamaah sedang menyinguk-nyinguk di papan informasi. Alah tiba pak donatur hamba Allah tadi. Anak kecil hamba Allah tadi. Nan hamba Allah tu awak apa aja. Awak ikhlas karena Allah, anda ingin ditulis-tulis nama ada ria. Takkan naik ndak betulis nama. Udah bertanya ndak nama Allah tu awak apa. Nah, jadi ikhlas tadi kau ndak dibaca. Tarang-tarangan awak dioyak 100,000 dari sanu ria tu ndak jadi baanan ikhlas tungku di kota ampe ratus ribu dari ambo kok sangajo nyo fastabikul khairat adole nilai dakwahnya tapi yang menyuruh betul jamba Allah tapi di dalamnya ndak aja jadi baanan dikatakan ikhlas kok minallah illallah lillah billah. Mau terang-terangan, mau tersembunyi-sembunyi, silahkan. Tapi yakin awak, harta yang awak keluarkan dari Allah, awak salurkan kembali kepada Allah semata-mata karena mencari ridha
Dan tidak mampu kita menggerakkan tangan kalau tidak dengan la haula wala quwata. Atu kode pin ikhlas Bapak Ibu. Nan sabana ikhlas tak bisa awak tahu dah. Tapi kode pin ikhlas ampe itu. Kini kan lah model nak pewak kabang tak lupa kode pin. Tak bisa terbuka dah nak. Ape pakai kode lagi ni. Ingin ikhlas ampe itu kode Pak. Minallah ilallah lillah billah, bawa pulang. Minallah, meyakini apa-apa nanado dawak dari Allah. Biar dari titik paluh bantiang keringat awak, ataupun melalui dikasih di anak awak, ataupun menerima gaji awak dari bos atau atasan awak, tapi kanalah katikolah di tangan awak tadi, minallah, ko dari Allah. Di saat awak berikan di jalan Allah, masjidkah, musalakah, fakir miskirkah, anak yatimkah, illallah, kembali kepada Allah. Dan tujuan awak itu tu semata-mata lil ilahi anta maksudi waridaka matlubi billah, dan tak do dayu awak dah. Jangankan mengasih uang 100.000 mangkek kosa, kalau ndak kudrat dan iradat Allah ndak mampu awak dah. La haula wala atu kode pin ikhlas. Dan di atas ikhlas tadi ada namanya mukhlas. Namanya kalaulah sampai awak kepada makam mukhlas tu Bapak Ibu angkat tangan ni pilih madayo tu. Orang nalah dibuat ikhlas dek tuan. Tuan setan tu mengecek seluruh anak cucu Adam kambo sasian, kambo galician, kambo dayo, kecuali ndak do kekuatan ibadakal mukhlasin, hamba-hamba engkau yang mukhlas. Mudah-mudahan sampai awak pada makam mukhlas. Tapi yang jaleh tu kunci kode pinnya. Lah untuk menghilangan rasori ya. Lah suci hati awak, lah selesai operasi, kalaulah dipecat pengurus intinya tu Bapak Ibu, seksi-seksi ke bawah tu lah gitu. Adi pengurus inti penyakit hati nan harus awak operasi sebelum awak Isra Mi'raj. Pertama tadi al-kibir, nang kedua haras, nang ketiga ria, ditutui hati Nabi. Kemudian Nabi awak Isra memakai kendaraan burak, ndak awak kaji burak kini deh. Nabi awak dalam Isra berhenti 5 kali. Isra'nya Nabi dari Makkah ke Masjidil Aqsa, kampung yang indah. Salamu Isra Nabi pindah-pindah, setiap persinggahan adalah hikmah. Berhenti pertama namanya di Taibah, berhenti nang kedua namanya di Madian, berhenti nang ketiga di Bukit Tur Sinina, berhenti nang kampek di Baitul Lahmi, berhenti nang kalimo di Baitul Muqaddis. Antara Baitul Lahmi jo Baitul Muqaddis di sekolah Nabi awak dipatontonkan 7 balih dis banyak filem. 7 balih pemandangan, 2 narancak salabiha buruk sadalah. Kita ambil hikmahnya. Secara syariat berhenti pertama tadi di Taibah mengana hidup ke mati. Tadi tarang dek nak awak tadi nak mengana hidup ke salangkah kaki di langkahan dari rumah, kanalah itu adalah mandakian kita ke tanah pusaru awak. Aksiru zikra hazimil lazat, pabanyaklah mengingat mati. Lai tekan ada ibu mati.
Bu, alah siap mati. Alun, apa-apa lah siap mati. Kalau kecil anak awak tadi siap tak siap, rela tak rela, apabila ajar sampai berangkat. Alun siap awak mati lah. Kok tiba mati tu bah? Alun siap boleh lekai. Jam itulah kini lek. Limsa dekat tuan. Sesuatu yang pasti datangnya, rancak awak siap. Salah satu orang cerdas itu mempersiapkan bekal setelah kematian. Siap menghadapi mati sebelum saatnya itu datang. Tapi kalau ambo apa ibu tanya, ya semarang ini. Apa ibu dulu ambo kemudian jadi. Ya tahu ambo kemudian apa ibu dulu. Ambo aja ambo aja. Aku ingin ambo sampaikan seketik bapak-bapak ibu-ibu. Terkadang dek terlalu banyak kabar patakui pada kabar gembira. Dek tu mangko takui mati. Ya. Sering Bapak Ustaz buya-buya menyampaikan tentang peristiwa kematian itu menyakitkan, menyedihkan, luar biasa. Di kubak kuliti kambing hidup 1000 kali lipat itu padia, pantas awak takut. Dan jarang sekali yang menyampaikan tentang indah dan lezatnya kematian itu. Padahal kullu nafsin zaikatul maut. Setiap yang bernyawa merasakan dan terkadang sebahagian awak menyampaikan setiap yang bernyawa pasti merasakan kematian. Pasti merasakan sakitnya bertambah lapas sakit sekali Pak. Padahal zaikatul maut, setiap yang bernyawa merasakan kematian. Dek sebagian ustaz menyampaikan dek keasikan jo bahasa, setiap yang bernyawa pasti merasakan sakitnya mati. Malah pas sakit sinan. Enggak ada. Mati itu 2 perkara Bapak Ibu. Ada yang sakit, ada yang senang. Kalau kita umat Nabi Muhammad, orang mukmin sejati, sakit mati itulah yang subsidi dari Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad tak akan merasa sakit mati dia. Iyo sabana umat Nabi Muhammad lah. Tidakkan keluar roh orang mukmin dari jasadnya sebelum nampak tampai di surga. Dirintang sakit mati tadi itu dek Tuhan dengan keindahan surga. Dan orang mukmin umat Nabi Muhammad akan melihat wajah tampan Nabi Muhammad itu di saat sakaratul maut, hilang sakit mati. Sedangkan mencari wajah Yusuf, saya tak terasa tangan putih dia. Kok kunun mencari wajah Muhammad dan hamparan di surga. Tidak ada sakit mati dirasa oleh umat Nabi Muhammad apa tu. Jangan takut lah mati lah. Kok iyo umat Nabi Muhammad. Kok ada umat Nabi Muhammad takut mati. Nyo mengaku mukminan sejati. Samo jo marapulai takut babini. Japui malaikat maut itu 2 perkara Bapak Ibu. Pertama japui orang maling. Nang kedua japui marapulai. Kalau japui marap orang maling, basuo di pasar ditangkuk lari kena tembak, nak tak itu. Baborgol tangan ke lakang, barak ke kantor polisi, ujung ke penjara. Tangan ninggok, kaki lapeh. Nan kedua japui marapulai baru diang ujung aja pangkalun cukui isi carano nak boleh marapulai di bawah. Yo tu poin dak. Diarak je telempong sarunai, dipayung bersama-sama. Kemudian tak Bapak Ibu kabili anak daru. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan maradiyah
Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Barakah indah panggilan Tuhan. Wahai jiwa yang tenang, wahai nafsul mutmainnah, wahai orang mukmin, kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan rida dan diridai. Masuklah ke dalam golongan hambaku, masuklah ke dalam surga. Tu kalau nan sabanamo, nan sabana mukmin nan sejati, ndak kata raso danya sakit mati deh. Sebab impusnya tingkat tinggi. Untuk apa hilang sakit mati itu ana mau tu? Bius. Sebab biusnya tingkat tinggi. Pernah pak di bius? Lita raso kena potong dulu. Bius laki. Orang kau operasi kan di bius dulu nak. Kadangnya bawa mota lama-lama depak mentari itu lah selesai. Tak terasa pada dia ada bius laki. Jadi orang mukmin tadi biusnya tingkat tinggi. Dia gih ada tuannya tak akan merasakan sakit mati. Keputusan paham jo kalau lai masa alama santoso palangkahan ranca adiang ilabati parahu batula dilangkah salangkah janjang takkan diam buah sambuah pintu tabuka apa nantilah suko nan datang lagala nyawa malayang sarugo tabuka batamu jo Tuhan jo lazat ya banyak. Innalillahi, ndak ada lazat di balik itu. Tapi yo pandai awak mati, ndak mati orang mati awak lah dah. Orang mati awak mati lah, orang mati jo ilmu awak mati jo nekat awak membek kerajo. Kalau lum pandai mati lah ajam dia arok-arok lah tu lah. Mutu anfusakum qabla anta mutu. Matikan diri kamu sebelum kamu mati, maka sibah tu baraja mati. Sekian banyak ilmu nawak parajai bapak ibu, ilmu kamati itu nampak yang yo wak payo bana sebabnya sekali kau cuba. Kalau membuat tetalu kau bapak ibu sasek buat ndak tagih gula dawa atau ndak tagih susu bisa diulang dia. Atau membuat surau gua. Salah tukang bakar ajo bisa dirombak, tapi kalau mati sasek lah bisa diulang dia. Sasek embo malaikat ulang dia dah bisa. Sekali wak kamu cuba mati tu pak. Kameh-kameh lah ilmu dari kini sebelum awak ke mati. Jalanglah guru, ambillah ilmu kaji, duit nang ka dipakai, mati nang ka dita. Sedeketek kita ambil tentang kisah hikmah Isra Mi'raj. 5 perantian Nabi ampe tinggal di nancik Nabi Naya. Pertama Taibah, Madian, Bukit Tursinina, Baitul Lahmi. Hakikatnya dewa. La ilaha indak tanah. Anasir tubuh nakasa kuampe. Kalau kita akan mengaji tarikat tu jalan kepada Allah, jalan tu dua. Pertama jalan Allah ya tubuh nakasa tibuh dewa ampe anasirnya. Api, angin, air, tanah. La ilaha illallah. Indak tanah, indak air, indak angin, indak api, indaan. Taibah tinggal, Madian tinggal, Bukit Tursinina tinggal, Baitul Lahmi tinggal, tiba di Baitul Muqaddis sampai nasuji. Itulah yang sabitah dia awak. Nang kedua jalan nang batin Muhammad namanya. Yang sabitah namanya, tubuh na batin namanya. Di sekolah kita bapaham. Kemudian takanak janjang na dua, janjang ameh jo janjang bapijak di janjang perak, basigantung di janjang ameh. Artinya kalau kita kebamakrifat kepada Allah, mangko kita hilangkan kelakuan tubuh kita nang kasa. Indak tubuh nang kasa nan duit, indak tubuh nang kasa nan tahu, indak tubuh nang kasa nan kuasa,
indak tubuh nang kasa na bakanda, indak tubuh nang kasa na mandanga, indak tubuh nang kasa na mali, indak tubuh nang kasa na bakato namba piya, melainkan Muhammad samato-mato ayan sabitah samato-mato idui tubuh nang kasa de idui tubuh nang batin, tahu tubuh nak kasade, tahu tubuh nak batin, bakanda tubuh nak kasade, bakanda tubuh nak batin, mandanga tubuh nak kasade, mandanga tubuh nak batin, malik tubuh nak kasade, malik tubuh nak batin, bakato tubuh nak kasade, bakato tubuh nak batin, seolah-olah tubuh nak batin tak bau-bau saja dek tubuh nan batin, seolah-olah tubuh nak kasar tak bau-bau saja dek tubuh nak batin. Tubuh na batin lah na duit nan tahu na mandangan na maliek nang kuasa na bakanda na bakato. Kalau kita berjalan katuan salangkah baru jalan kita, malangkah salah tangkah lain. Duit tubuh na batin de hayat Allah, tahu tubuh na batin de ilmu Allah, bakanda tubuh na batin de iradat Allah, kuasa tubuh na batin de kudrat Allah, mandanga tubuh na batin de sama Allah, maliek tubuh na batin de basar Allah, bakato tubuh na batin de kalam Allah. Allah lah nan sabananya nan hidup nan tahu na mandanga na malik nan kuasa na bakanda nan awak la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Mangkonyo kesempurnaan la ilaha illallah itu tahu Muhammad jedirinya, bahwa tahu Muhammad jedirinya la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sanggang itu bisa dibantangnya Bapak Ibu, jalang guru tuntui alemu. Mungkinlah panjang rundiang jak tadi awak nak memilih hikmahnya. Sekali lagi kau indak terletak suatu di tampeknya, ambo mohon maaf. Demikian dulu, mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.